Efeesa, fa ons ieeschten Sindach en de West es Jesus Wienachtendrama, waut wie väaspälen doonen bie Läwenswota Kjoakj. En äwa dree Sindach kjikj wie no Jesus sien gaunzet Läwen von Jeburt, derch sien Läwen un woo hee jestorwen deed un oppjestonen deed von doot. Un soo dise väaje Sindach kjikj wie no Jesus sien Doot, wan wie vetalen de Jeschicht äwa Roasch, daut Jesus siene Jeburt dichta bie aun Wienachten passieren deed. Soo väaje Sindach kjikj wie no Jesus siene latste poa Stunden hia opp dise Ieed. Wie seenen, woo Jesus un de Jinja sent toop fa de latste Aunkost un fa de Owentmol. Un woo hee an säd, daut ekj jäw junt een nieet Jeboot: Leeft junt unjarenaunda, krakjt soo aus ekj junt jeleeft hab. Un dee gonen nom Goaden Getsemane. Un doa seenen wie, daut Jesus es et schwoa, nom Kjriez to gonen. Un hee vetalt doa met dän sien Voda. Hee vetalt doa met Gott, hee prachat am, es daut nich mäajlich es, daut hee kaun dän Kuffel wajchnämen von am. Oba wan daut wia Gott sien Plon, daut Jesus wudd komen stoawen fa aul onse Sind, säd Jesus doch jo. Un soo Judas un de Farisäa un de reemische Soldoten, dee komen doa han un dee nämen am faust. Un dee brinjen am ver de Huagenpriesta un ver Pilatus un dee proowen am to jekjriezicht to kjrieen. Un soo Pilatus sajcht: "Ekj finj kjeene Sind aun disen Maun, oba toom junt jefaulen woa ekj am prälen loten." Un soo doa kjricht hee 39 mol vewippt. Un hee es gaunz bloodrich un doch aule Menschen schrieen, daut dee sellen Jesus jekjriezicht han. Un soo hee woscht siene Henj doavon un soo Jesus jeit nom Kjriez, gaunz bloodrich. Un doa opp däm Kjriez storf hee fa diene un hee storf fa miene Sind. Un doa es hee dan doot fa dree Doag un dan aun dän dredden Dach wakt hee opp von däm Grauf un hee bewiest sikj trigj no dän siene Jinja un to dän siene Frind. Un hee es noch 40 Doag rom un dan velat hee trigj nom Himmel. Un soo von doa aun jeit et wieda, daut dän siene Jinja daut Evangelium wieda vespreeden doonen. Un soo, wan du dise Jeschicht noch nich hast jeseenen, finj dee aun Facebook un aun YouTube. Daut es goot wieet, de gaunze Jeschicht to kjikjen, daut es rom 45 Minuten lang. Un soo, de Uasoak, wuarom Jesus kjeem, daut wia toom fa diene un fa miene Sind betolen. Un soo, wan wie Jesus aunnämen doonen un jleewen, dan sajcht de Bibel, daut onse Sinden woaren vejäft. Un daut wie han dan eene Städ em Himmel fa aule Eewichkjeit met Jesus un Gott doa en dän Buak jeschräwen. Soo, daut es de Froag vondoag. Hast du Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt? Wan du nich hast, vondoag es de Dach toom daut doonen. Bäd ut, saj: "Himmlischa Voda, ekj anerkjan, daut ekj een Sinda sie. Ekj näm Jesus aun aus mien perseenlicha Herr un Heilaunt. Komm en mien Hoat nenn, wausch mie gaunz rein. Un ekj well dien Kjint un ekj well die nofoljen." Soo, wan du dit Jebäd jebät hast un du jleefst aun Jesus, dan sajcht Gott: "Du best mien Kjint un du best jerat." Un soo, wie kjikjen uk wieda wajch, om dit Drama noch wieda spälen äwa de näakjste twee Sindach. Soo, komt rut, nu dise komende Sindach. Bie Läwenswota Kjoakj, Klock 9 un Klock 11 zemorjes un dan noch eemol Klock 7 zemorjes. Wie wellen kjikjen no Jesus sien Läwen, woo hee romjeit, dee prädicht un hee deit Wunda. Soo, komt rut fa daut. Oba Gott säajent junt, hat eene goode Wäakj.